Entity so it has always been a challenge for women to join police. Retired Superintendent of Police Pauline Bangirana, owazairwe ebiro bibiri by'okwezi kwa kabiri omu mwaka ogwa 1942, akeegaita omu kitongore kya pooriisi aha biro ikumi by'okwezi kwa kana omu mwaka ogwa 1961 obu Uganda yaabaire ekiri omu butware bwa Queen Elizabeth kandi niwe yaabaire omupooriisi w'okubanza ow'omukazi. Happen with us the sons could not entertain any kind of that untidiness, shabby dressing, she was always thorough. So with the forces she was always thorough with the forces. At some point I think she was in charge in some hospital in charge of welfare. The police uniform had to be available to all forces. She was a great mother, grandmother and a pillar of family stability. In her home in Bulamu, Gayaza, she was always surrounded with the young and old, which speaks volumes about her character and love for people. Omugyenzi afeereire aha myaka kinana n'eshatu y'obukuru kandi abaana be nibagira ngu akaba naatuura amagara g'okushemererwa. Pauline Bangirana the mother lived a fruitful life from her young days, she loved music, we learnt about a singer called Michael Jackson when she brought the album called Off the Wall in the early eighties, that's how we got to know about some of these musicians, Donna Summer, Michael Jackson, Abba, Boney M. Rev. Father Paul Mutume ari omu kitambo kya misa ashabire abaziiki okumuhindura eky'okureeberaho. Kandi obu yaija akatugira ati, Father, tininza kujwara nka Queen. And mukiijuka abaire bariho. And she was dressed like a queen. N'abantu and I'm happy for the family mwebare n'omushanduukye ogu yaajwara nka Queen. Nkaba ntaareeba Mutumbi ajwaire nka Queen omwe. It has been her dream. Kandi eki yangambire akagira ati, I want to show this world ngu we can make it better. Gashakwa Timothy Mushabe. Timothy. Abeebembezi b'egomborora eya Kyatega omu disiturikiti eya Kyegegwa beebembeirwe mukuru w'entebe ya kashatu baatongoza omurimo gw'okukora enguuto ya Kisamura okuza Nyabitinda. Omurimo ogu niguza kumaraho miriyoni 17. Enguuto egi netandikira omu Trading Centre ya Kisamura eza Nyabitinda, Kisunga, egumizamu eza Kanyinya kandi n'ey'oburaingwa bwa kiromita 18. Tutongoize oruguudo runu kiro kinu kutandika kururima kuruga ha kolaasi nitugendera kimu paka nituruka Iragara kandi nitugaruka nitugenda kutandikira kimu Kinyinya paka Kasunga Katamba. Tugumizeemu Katamba, Kazizi A, Kazizi B, Ryegando paka Kabakuli. Abatuura nibagira ngu ogu n'omurundi gw'okubanza enguuto egi kukorwa grader kandi baasiima abeebembezi b'egomborora ahabw'okugikora. Oruguudo oru ndubaire nirututalibaniza muno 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 kandi nyowe kare nkagamba mbaire ndi musuubuzi w'ebitooke kandi w'ebicoori n'ebihimba. Obaire otasobora kurabya pikipiki mu bwire bwa njura. Abaana kugenda ha isomero abandi babaire nibaterebuka nibagwa obundi nibagarukana omu maka. Abakazi abaine enda kibaire nikitwara obwire kurora bahika ha marwarro obundi bahika ha polasi. Ebirime bikaire biri ha beeyi rahisi muno muno compared ha kolasi. Habwokuba kunu ebicoori bikyali ha 65 na sanzire kandi kyegegwa biri ha 85. Norora egyo margin ya nusu neretwa omuhanda mubi. Abarwaire baikaire nibabonabona, ebirimwa byabo tiharoho h'okubirabya. Ensi yoona baikaire omuhanda gugarwire enyuma. Baitu hati nitusiima Chairman waitu webale kutwikirizaamu. Abeebembezi nibashaba abatuura okukoresa gye enguuto egi na munonga okukora burungi bwansi oteireho n'okugikozesa gye okwetunguura. Manya ngu oruguuto oru n'obu rwigurwa, imwe nk'abataka nimwe murikuza kuba nimurugobyoreramu, nimwe murikutwaramu ebihingwa byanyu, naakushabire. Oruguuto oru murukwate rube oruguuto rwanyu kandi murureeberere mugume nimurukora burungi bwansi. Gashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa. Philip twaza kuhumuraho nitugaruka. Are you in panic or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Otwire oine ekyetengo ky'okushoma obunaasi, obuzaarisa, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, eishomero eririkushomesa obunaasi, obuzaarisa aha rurengo rwa saatifiketi, Diploma in Nursing and Midwifery, niriza kuhwera. Eishomero eri nirishangwa Kakiika omuri Kyamugoranyi ahari Mbarara Community Hospital. Ija oyetungire obukugu. Okuhandiika abeegi abasya kuriyo nikugyenda omu maisho aha ishomero. Ebirikukiraho teerera. Nooti 72 84 13 65. Ogambe na Academic Registrar, Evelyn Health Training Institute, Mbarara City, Improving Community Health. Nyowe ebi tinkubyenda. Mpa enkoni. Mpa enkoni. Yaakwera otamwiha omu muudu nookora ekihikire waanywa mpa enkoni. Waanywa mpa enkoni nooshumurura okushemererwa, ohurira obunuzi n'obusingye. Nooyenda kucamuka? Mpa enkoni. Erigyenda. Eki nikyo ky'okunywa kyonka. Mpa enkoni neekuha amaani ohinduke omushaija nyishaija. Mpa enkoni ni rukundo n'obugwagye. Terikuteeza hangova nari shi okuteerwa omutwe. Siyinza kutambura nga sinywedde ku mpa enkoni. Kwata nawe nywako. Tunga ecupa yaawe hati omu maduuka agakuri haihi n'omu mabaara goona omu ihanga. Iwe omushuubuzi, teera aha simu zaitu ezi. Mpa enkoni wakinkoreire. Werarire nk'omwereere n'omufaratsi gw'omutindo. Kandi niguhangaara. Omugongo, omubiri ogurikushaasha, okubyama gye, kigambe bakuhe eki orikwenda. Restform, ensi y'ebirooto birungi. Hangura school fees y'omwaka gwona. Eki oine kukora, Shashura school fees orikukozesa MoMo. Imata akanyonyoozi emwe mukaaga itaano akanyonyoozi munaana nooti akadaara. Rondaho namba ibiri school pay. Aho kukurataho, rondaho namba emwe okushashura school fees. Teekamu enamba y'omwana waawe aho kushashurira school fees na n'omuhendo gwa sente ezi orikwenda kushashura. Reero waamara teekamu piini yaawe. Aho noija kuba waataaha omu kazaano k'okwehangurira school fees z'omwaka gwona. Twakureetera eishomero nyamurungi, Light Secondary School Nyabubare, Bushenyi District. Abaana bataano nibo baasingire n'obubonero munaana omuri munaana omu bya siniya ya kana 2023, abaana 87 bakaizira omu First Grade kandi siniya ya mukaaga 2023, Atukunda Osbert, points 20 omu BCM, Nasasira Owen, 20 omu PCM, Atamba Mark, points 19 omu BCM, Mucunguzi Wycliffe, 18 omu BCM, Musherure Liston, 18 omu BCM, Mwine Collins, 18 omu BCM, Turyagumanawe Kenneth, points 18 omu Head, Kabiito Anthony, points 18 omu BCM. Bakiine emyanya omu siniya y'okubanza okuhika aha siniya ya mukaaga. Iwe teera esimu oyetungire omwanya. Nooti mushanju nooti nooti ashatu na mushanju ana na mwenda 30. Manager, ogaitwa wagaitwa kwonka abantu omu kidaara nka batakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma. Togumisiriza eshaaha nk'ibiri? Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju, zibe eshaaha mushanju. Tuhikirizana ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ampa ensi yoona n'esente kwonka ntanywire mbogo. Ninkushekyerera, ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera. Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe nibateeka enkoko, embuzi, eky'enyanja, mucamo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, Eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi waraara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Rwashamire Vocational Institute itendekyero ry'amashomo ga bizinesi na Technical Studies nka National Diploma omu Human Resource Management, Public Administration, Guidance and Counselling, Computer Science ninga shi IT, Records Management, Accounting and Finance, Business Management, Journalism, Tourism, Building Construction, Electrical Installation, Mechanics, Plumbing hamwe n'agandi maingi. Amashomo aga goona nigabuuzibwa ebitongore nka UBITEB, DIT hamwe na Makerere University, Rwashamire Vocational Institute twine in service, pre service hamwe na short courses. Nitushangwa Rwashamire Town Council aha ruguuto rwa Ntungamo Rukungiri kandi okwehandiikisa nikugyenda omu maisho. Teera enamba z'esimu 0772 96 90 51. Hays Recruitment Experts, Jobs Abroad n'amashemererwa maingi nitutabarutsya abo boona abatambwire wiiki ehweire kandi nitumanyisa abantu mwena ngu nitukyenda abantu baingi abashaija n'abakazi, aboojo n'abaishiki emyaka 21 okuhitsya ahari 45 okukorera aha kishaayi ky'enyonyi Dubai na Abu Dhabi emirimo nka Customer Service, Airport Security, Aviation Stewards, Check-in Agents, Landing Ground Guides and Aircraft Cleaners. Turiire Christmas omuri Dubai, okwehandiikisa n'okwa busha aha mataagi gaabo goona. Ebirikukiraho, teera nooti mushanju ina nooti emwe ibiri ishatu ina itaano mukaaga ninga nooti mushanju ana n'ina ana n'ina ataano n'itaano ataano n'itaano ninga nooti mushanju ina nooti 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 emwe nooti nooti nooti. Amakuru, Gavumenti kurabira omu minisitule y'eby'obwegyese n'emizaano eyongyeire amaani omu kutunguura ebya sayansi obwo erikuheereza amashomero ga purayimari eby'okukozesa omu kushomesa abaana. Gamwe aha mashomero agatungire sayansi kits, abaana bahikire ahaiguru eishomo rya sayansi omu bibuuzo ebya PLE eby'omwaka oguhweire. Omu kuhikiiriza omuranga gwa gavumenti ahamwe na Purezidenti Museveni ogw'ebya sayansi na tekinologiya omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na gumwe, minisiture y'eby'obwegyese n'emizaano ekatandikaho enkora y'okugabira amashomero ga purayimare Science Kits okubahwera omu kushomesa abaana sayansi. Obwa hati, amashomero agarikuhika 336 ga UPE okwetoroora eihanga ryona gatungire ebikwato ebi kandi omu mashomero aga haine agu tutaayayiireho omuri disiturikiti ya Mitooma agarimu Bubangizi Primary School, Kati Primary School hamwe na Katerera Central Primary School kandi oku yoona abaana eishomo rya sayansi nibarihikira ahaiguru. Nitwenda kwebaza gavumenti kandi na Minister of Education in particular Mama Janet Museveni ahabw'enteekateeka nungi, innovation, y'okureeta science kit, science kit ahabw'okugira ngu omuranga gwa gavumenti nigwenda ebya technology, ebya science. N'eishomo erikubaasa kushomesa omwana akeebiisaho atagiire kuronda emirimo. Kwonka mbwenu ekirikukira obwingi, amashomo ga sayansi, science kit ni hands on. Omwana yaashoma, yaaba naashoma nka skeleton for instance, agikwateho areebe ku araakwate aha mbaju ze, areebe eziri embaju eziri omu science kit, ekishushani kyayo oku ekikushusha then akyetegyereze, eryo eishomo tiririkumuruga mu mutwe. Sayansi egyo abaana abaagikozire ahari 52 tukashanga ngu boona baingi bakakora gye munonga sabujekiti egyo ahakuba bakakora omu distinction one, two na three. Abaana babiri bonka nibo baatungire credit four. So itwe kutwariza hamwe abaana boona sayansi bakagihika. Mbwenu ekyo nitutwara omugisha gw'okusiima gavumenti ahabw'okutuheereza science kit. Abashomesa omu mashomero aga nibagamba ngu kwiha batunga science kits ezi, eby'okushomesa bikaboorobera. Noshanga nko concept ninga shi ekintu eki nabimara obwire bwingi ndikushoborora hati ndikutwara akaire kakye ahabw'okuba abaana nibaba bagizire bata bakikyengire. Omu murimo gw'okwegyesa abaana ahabw'okuba kibayambire kugira ngu abaana nibeega ebintu ebi barikureeba kandi ekyo kibahwereire baahika eishomo rya sayansi. Omuri disiturikiti eya Sheema nayo amashomero nka Nyakabungo Primary School, Muhito Primary School hamwe na Kanyinya Primary School eishomo rya sayansi abaana obwahati niryo barikukizayo okukora gye. Abo abaana wakomparinga n'omwaka oguhwire, omwaka ogw'enkumi n'abiri n'eshatu ogwahwire gurya abaana bakozire kurungi munonga sayansi eyabareeteire baaza baingi omu idaara ry'okubanza ninga grade one. Kandi neehwera omushomesa kuraka kumara gye syllabus ye, mbwenu nesimplifyinga work y'omushomesa. Tugaaniireho n'abaana abaakozeise Science Kits ezi. Omu sayansi nkiihamu credit 3 ahabwa science kits ezi tubaire twine omu ishomero kubaasa kutuyamba tukeega sayansi. Ku twabaire tuza kwega, tuza tica bitureetera ebintu ebi, tuzaho tuza kubyega kandi tubyega nitubireeba. Tinikukira omu PLE naashangamu ekibuuzo eki naabeekyera kukora practical work. Enkora egi ey'okushomesa barikukozesa Science Kits ekatongozibwaho Maama Janet Kataha Museveni omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na gumwe kandi abaana nibashoma ebintu ebi barikureeba hamwe na n'okukwataho okutandikira aha kibiina kya kana okuhika aha kibiina kya mushanju. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa. Elias Rutugisa obu bari aha mukoro gw'okuheereza abeegi 207 ebirabo by'emifarasa n'ebafu okuruga omu banyishengyero aba Buhweju abarimu Honarebo Oliver Koyechenga na Honarebo Francis Mwijukye.